Santukan punika Inatu aluraken. Iya. Pradnyan kalintang mawisesa. Walu natin dirah puyo iran. Wih. Walu naten dirah anaké Pupuh Déwa. Lekaken pustakan sira Taskara Magung. Nah, tolih, tolih pustakan dané. Gusti Patih. Ri praya patut kawisésan tumanggi. Pacang manjut jiwa pramanan anaké Pupuh Déwa. Apa nanggung dosa kurang pati kalang ati. Wiréh Déwa, liu ngelah pelih, liu ngelah dosa, mamati-mati tekén manusa ané sing ngelah pelih kéto beli. Ya, danu atanya marikanang neraka loka. Ah, yén mani kuang. Saget mati nyén anaké Pupuh Déwa, ada petakon ditu di neraka. Orahang, orahang dané Gusti Patih sané madem. Ora kena sira Taskara Maguno ngemedek kepatihan. Orahang, orahang dané Gusti Patih. Orahang. Wantian siapa kita ngamuk jiwa Pramananda Mangida? Nah, belah, belah. Belahang, belahang. Yo, yo, ngamuk jiwa Pramananda. Taskara Maguno priprayo patut kawisésan. Dané Gusti Patih pacang ngamatiang anak di Pupuh Déwa. Becikan, becikan Gusti Patih. Alon-alon, palungguh satu. Sayaga, sayaga, palungguh Gusti Patih. Pamargi. Do ngejoh beli, do ngejoh. Iwan, Iwan, kelon yo. Iya. Antian duwé kapinanga karura karurupantama. Wapun ayu tiyupa pasarira Déwi Durga nurunang tanpa adi. Nanging yayatiki sira taskara maguna natan wedi riri. Ayo, masuk, Kakang Wira. Lah, mangke tepuk kita lawan kita kalau nanti. Manusa tengit makada. Wapa wiwitannya sira taskara maguna bagi kanan Jakarta. Wapa anjita dosa kurang pati. Wa mati-mati wong tanpa dosa. Wa kita natan surut-surut angawira kanan Jakarta. Yata wiwitannya sira taskara maguna dateng mangkene pripraya patut kawisesan. Yening samangadulah hendak pada siaga ngomong jiwa pramana tu. Jaga pemira. Aduh! Mati asilutan uyuh. Mati anak laki-laki. Aduh. Aduh. Sang tiang nawang. Oh, sirah Datu Agung Marantang yang Datu Mati. Oh, nah, sirah Datu Agung Marantang yang